shall we just listen to well of it? Sorry, ydych chi wedi sleid? Ie, mae'n tri ohonyn ni yn neud cyflwyniadau gwahanol, ti'n modd. Ie, fi'n gwybod, fi wedi... Wyt ti'n cadeirio? Ie. Dyna pam. Dwi ddim wedi gweld hynna. Na i bod i'n ti. O, diolch. Pnawn da bawb, croeso i'r rhai ohonoch chi sydd wedi ymuno ar gyfer y gynhadledd ac i'r rhai ohonoch chi sy'n ymuno ar-lein, diolch i chi am ymuno. Os na i'ch atgoffa chi o ambell fater cadw tŷ, does yna ddim ymarfer tân wedi ei drefnu, felly os yw'r larwm yn canu, bydd angen i ni fynd allan drwy'r drysau sydd ar y dde a'r chwith a dilyn yr arwyddion i fynd allan drwy'r brif fynedfa. Mae'r tai bach drwy'r cyntedd tu allan y drwm ac i'r dde. Os ydych angen i chi adael yn gynnar, gai ofyn i chi wneud hynny cyn i'r cyflwyniad ddechrau siarad, yn hytrach nag yn ystod y cyflwyniad neu'r cwestiynau, jyst i roi pob chwarae teg i'r cyflwynwyr. Bydd cyfle i chi ofyn cwestiwn ar ddiwedd pob cyflwyniad. Os wnewch chi aros tan bod Elis, un o'n llysgenhadon olradd, yn dod â meicroffon atoch chi cyn dechrau siarad. A i'r rhai ohonoch chi
cyhoeddodd Llywodraeth Cymru y Fil Cymraeg ac Addysg. Prif nod y bil oedd ehangu rôl y Gymraeg mewn ysgolion cynradd a yn y sector Saesneg i sicrhau bod y Gymraeg yn cael ei ddefnyddio fel iaith byw yn yr ysgol. I'r sector Saesneg, byddai hyn yn golygu yn ogystal y disgwyliadau ehangach ar defnyddio'r Gymraeg fel iaith fyw yn yr ysgol, y dylid benodol cyflwyno 10% o'r cwricwlwm trwy gyfrwng y Gymraeg. Mae Bil 2025 yn dilyn cwricwlwm i Gymru 2020, lle daeth y cwricwlwm yn llai ragnodol, a galluogi ysgolion i ddilynio cwricwlwm a oedd yn berthnasol i'r dysgwyr yn eu cyd-destunau honno. Mae'r cwricwlwm i Gymru yn rhoi gyfrifoldeb ar dylunio'r cwricwlwm i'r athrawon. So mae athrawon yn creu'r cwricwlwm ar gyfer pob ysgol. Maen nhw'n teilwrio'r cwricwlwm mwyn siwtio'r dysgwyr yn eu cyd-destunau. Fodd bynnag, mae cyfrifiad y gweithle addysg yn 2025 yn nodi mae dim ond 1,590 o athrawon sy'n gweithio yn y sector Saesneg yn gallu siarad Cymraeg. A mae hwn yn cynnwys athrawon yn yr ysgolion uwchradd, a mae rai ohonyn nhw wrth gwrs yn athrawon sydd yn dysgu'r Gymraeg yn y sector uwchradd ac yn arbenigo yn y pwnc. So, really, y nifer o athrawon sydd yn gallu siarad Cymraeg yn eitha bach. A hefyd, yn yr un modd, gweithio creu'r cynllun sefydlol i athrawon a chyflwyno tiwtoriaid ar gyfer gweithle addysg gan y Ganolfan Dysgu Gymraeg Genedlaethol, dyn ni ddim wedi gweld cynnydd sylweddol yn y maint o athrawon sydd yn gallu siarad Cymraeg yn y dosbarthiadau. O ran llenyddiaeth academaidd, mae nifer fach o astudiaethau wedi ystyried rôl y Gymraeg mewn lleoliadau cyffrwng Saesneg gan Rhys Smith 2022 a Lyfel 2018. Mae'r dau astudiaeth yma yn canolbwyntio rôl y Gymraeg mewn ysgolion uwchradd. Hyn, gwnaeth astudiaeth Rhys Smith dangos agweddau negyddol plant tuag at dysgu'r Gymraeg. Ond y peth yw, achos mae'r Rhys Smith yn canolbwyntio ar y blynyddoedd olaf yn yr ysgol, mae'n anodd cymhwyso'r darganfyddiadau yna i'r sector cynradd lle mae plant fel arfer yn lot mwy cadarnhaol yn dysgu'r ieithoedd, neu jyst dysgu'n cyffredinol. Ymhellach Pari 2021 wedi trafod effeithiolrwydd Cymraeg bob dydd yn y cwricwlwm cenedlaethol, gan nodi nad yw defnydd neu effeithiolrwydd Cymraeg bob dydd yn gyson trwy Cymru oherwydd ansicrwydd athrawon. Mae BA 2016 yn ystyried a yw darpariaeth Cymraeg fel iaith mewn ysgolion cynradd ac uwchradd cyfrwng Saesneg yn gallu cynhyrchu siaradwyr Cymraeg, ac wedi dod i'r casgliad bod gwendidau sylweddol yn parhau yn y system Cymraeg ail iaith. Wrth gwrs, mae hwn yn dod ar ôl Cymraeg i bawb, Sianna Davies 2013, oedd yn dangos lot o diffygion yn y sector uwchradd hefyd. Mae ymchwil yn dangos yn gyson fod hyffed a hyder y athrawon yn dylanwadu'n uniongyrchol ar ganlyniadau disgyblion. Dengys Graham et al. 2017 fod ffactorau athrawon, yn enwedig hyffedrwydd iaith, a faint o amser y ddysgu a dyperir, yn effeithio'n sylweddol ar datblygiad gramadegol a geiriol dysgwyr. Tynnodd Driscoll et al. 2004 a Hunt 2009 sylw at bryderon parhaus ynghylch cyflenwad athrawon, hyder gwybodaeth am y bwnc ac addysgeg i benodol i gyfnodau, gan dadlau bod datblygiad proffesiynol parhaus yn hanfodol ar gyfer dilyniant a ffontio effeithiol rhwng cyfnodau addysgol. A fel welwyd yng nghyfrifiad y gweithle addysg, mae prinder o athrawon sydd yn gallu siarad Cymraeg, a dyw hwnna ddim yn helpu'r sefyllfa. Felly, nod y papur hwn yw archwilio agweddau athrawon tuag at yr iaith Gymraeg ac hefyd dod o hyd i'w teimladau am sut maen nhw'n ffeindio dysgu'r Cymraeg yn y dosbarthiadau. Mae'r nod hwn yn dod o fyneithiriaeth ehangach sydd yn edrych ar y 3 maes yma, so sut mae gwersi'n cael ei cynllunio a'i ddysgu, beth yw profiad y plant, ond yn bwysicaf ar gyfer heddiw, sut mae athrawon yn teimlo am y ddysgu'r ieithoedd, a'n enwedig athrawon di-Gymraeg a'r athrawon sydd ddim yn arbennig o'n y pwnc. Ar gyfer casglu data, mae astudiaeth yn defnyddio 2 fath o gasglu data mwyn dod o hyd i brofiadau athrawon. Ar gyfer rhan fwyaf yr athrawon, gofynnais iddyn fynychu grwpiau ffocws ar ôl yr ysgol mwyn gweld, mwyn gofyn iddyn nhw, adfyfyrio ar eu profiadau ar y pwyntiau yma. Roedd y grwpiau ffocws yn ceisio darparu cyfle iddyn nhw adfyfyrio ar sut maen nhw'n teimlo am y Gymraeg, sut maen nhw'n ffeindio dysgu Cymraeg a'r hyfforddiant maen nhw wedi cael. Yn y grwpiau ffocws, o'n i'n gofyn i'r tîm arweinyddol a'r arweinydd y Gymraeg yn yr ysgol i beidio â dod, achos o'n i eisiau sicrhau bod yr athrawon yn gallu teimlo'n rhydd i beirniadu ar y cefnogaeth maen nhw'n derbyn.
Hefyd, i gasglu wybodaeth ynglyn â sut mae arweinwyr y Gymraeg yn teimlo, a beth yw eu profiadau nhw cynheles i cyfaliadau un i un. Oedd hwnna yn adrodd ar yr un pethau yn y grwpiau ffocws, ond yn ogystal â hwnnw yn gofyn iddyn nhw adfyfyrio ar eu rôl a gofynion ar ôl y hyfforddiant maen nhw wedi cael. Reswm arall drodd cael nhw un i un oedd mae lot o pobl sydd yn gweithio fel arweinyddion y Gymraeg yn yr ysgolion. Dyn nhw ddim wedi cael hyfforddiant arbennig, so oedd yn cyfle iddyn nhw rannu teimladau tuag at sut maen nhw'n teimlo am diffygion y rôl, a sut maen nhw'n teimlo fel bod nhw ddim wedi cael eu hyfforddi yn iawn amdano. OK. So, ffocws yr astudiaeth hon oedd ysgolion cynradd cyffrwng Saesneg yn ne Cymru. Mae Llywodraeth Cymru yn diffinio ysgol cynradd cyfrwng Saesneg fel ysgol sy'n darparu llai nag 20% o addysgu trwy gyfrwng y Gymraeg, a lle mae Saesneg yw iaith bob dydd yr ysgol. Roedd yr astudiaeth yn samplu ysgolion sydd â mwyafrif o staff nad ydynt yn siarad Cymraeg yn rigl. Nad astudiaeth gynrychioladol yw hwn, roedd yr astudiaeth yn ystyried sut mae cyd-destun yr ysgol yn effeithio ar y Gymraeg, yn enwedig o ystyried y cyfrifiad y gweithlu addysg yn 2025, sy'n amlygu bod 70% o athrawon yng Nghymru yn methu siarad Cymraeg. A mae hwnna'n nifer eitha sylweddol. Felly, penderfynais i gysylltu ag ysgolion rhwng siroedd Abertawe a Chasnewydd, achos bod rhan fwyaf y poblogaeth yn yr ardaloedd hynny yn siarad Saesneg yn unig yn ôl y cyfrifiad yn 2021. Defnyddio dwy fath o samplu ar gyfer cysylltu ag ysgolion. Yn gyntaf, samplu bwriadol, sef purposive sampling, lle nes i creu restr o ysgolion yn yr ardaloedd deheuol mwyn cysylltu â nhw. Ar gyfer yr ail, rawn cyntaf, ges i un ysgol, oedd ysgol A, yn mynegu diddordeb. Ar gyfer yr ail rawnd, penderfynwyd creu restr o ysgolion yn Abertawe, yn mynd fesel ardal. Reswm dros Abertawe oedd achos wy'n byw yna, ond y reswm academaidd oedd achos mae'n galluogi mynediad parhaus i gyfranogwyr ac yn hwyluso casgliad data dros gyfnod estynedig yn enwedig wrth gweithio gyda nifer o ysgolion ar un pryd. Dyma'r reswm academaidd yn mynd sticking to it. Fel canlyniad o rawn recrwtio, cafodd yr astudiaeth un ysgol arall oedd ysgol B. Achos lefel isel o diddordeb gydag ysgolion, newidiais i desamplu ar gyfer y rawnd olaf i ddefnyddio samplu gwirfoddol. So nes i ddefnyddio cysylltiadau rhwng Prifysgol Caerdydd a'r cynllun sefydlol i athrawon sydd yn gweithio mas o Prifysgol Caerdydd, mwyn cysylltu ag ysgolion sydd wedi anfon athrawon at y cynllun sefydlol yn ystod y 5 mlynedd diwetha. Fel canlyniad y rawnd hon, cafodd y brosiect 2 ysgol arall yng Nghaerdydd, sydd ysgol Ec a D. Fel ydych chi'n gallu gweld ar y sleid, dyma'r demograffeg ar ysgolion a dewiswyd, yn enwedig nifer y staff sydd yn gallu siarad Cymraeg, sydd yn ddiddorol. A hefyd wedi cynnwys canran y siaradwyr Cymraeg yn ardaloedd hynny, jyst mwyn i chi weld fel rhyw fath o cyd-destun. Ar gyfer yr astudiaeth hon, dwi'n mabwysiadu dull dadansoddi thematig atgyrchol, mwyn dadansoddi'r data a gasglwyd. Dewiswyd dadansoddiad thematig atgyrchol oherwydd ei bwyslais ar fyfyrdod ymchwilydd a'r dealltwriaeth bod safleoldeb yr ymchwilydd yn lliwio dehongliad y data. Yn wahanol i dylliau eraill, mae dadansoddiad thematig atgyrchol yn awgrymu bod themau'n cael eu cynhyrchu trwy ymgysylltiad ymchwilydd a'r data yn lle patrymau sy'n codi'n annibynnol. Mae Brown a Clark 2024 yn awgrymu bod dadansoddiad thematig atgyrchol yn trin goddrychedd yr ymchwilydd fel adnodd yn hytrach na ffynhonnell ragfarn, a mae hynny'n holl bwysig i'r astudiaeth hwn wrth ystyried fy safleoldeb fi fel athro gynradd a dysgwr Cymraeg. Felly, yn unol y broses amlellodd gan Brown a Clark, dechreuodd y dadansoddiad gyda adnabod y data a bydd yn gorffen gyda ysgrifennu'r narratif dadansoddol. Achos dwi wedi cyffwrdd tipyn bach ar fy safleoldeb sef positionality, efallai mae'n werth esbonio mwy tipyn bach amdana i a pwy ydw i yn cyd-destun yr ymchwil. Fel tiwtor Cymraeg i oedolion a chyn athro gynradd, dwi'n dod at astudiaeth hon gyda llawer o brofiad o weithio gydag addysg ail iaith ac addysg Gymraeg mewn lleoliad y cynradd a hefyd gyda pobl sydd wedi dysgu Gymraeg fel ail iaith. Felly, cyn i fi ddechrau'r astudiaeth, ro'n i'n gyfarwydd iawn ar disgwyliadau sydd ar athrawon a sut mae hi i weithio o fewn ysgol gynradd,
Hefyd, yn fy ngwaith fel tiwtor Gymraeg i oedolion gyda dysgu Cymraeg ardal Bai Abertawe, dwi wedi darparu hyfforddiant i Cymraeg i darpar athrawon ar y cwrs tar yn Prifysgol Abertawe. Mae hynny hefyd wedi datblygu gwell dealltwriaeth ynglyn â'r hyfforddiant y mae athrawon di-Gymraeg yn cael iddynt dechrau gyrfa fel athro. Ymhellach, yn ystod fy amser o weithio fel athro cynradd, roedd fy rôl fel cydlynydd iaithoedd tramor wedi caniatáu fi i datblygu gwell dealltwriaeth eto ynglyn â'r strwythurau sefydliadol a disgwyliadau'r athrawon i arwain pwnc heb arbenigedd yn y pwnc. Achos o'n i'n gyfrifol am Ffrangeg, a dwi ddim yn gallu siarad Ffrangeg. Mae hefyd yn werth nodi am fy nghefndir ieithyddol fel rhywun a fynychodd addysg cyfrwng Saesneg a ddysgodd y Gymraeg fel oedolyn. Dwi'n gyfarwydd â sut mae addysg Gymraeg yn edrych fel yn yr ysgolion Saesneg. Ymhellach fel rhywun sydd yn dod o deulu di-Gymraeg yn Abertawe, mae fy mhrofiad i yn adlewyrchu lot o brofiad y cyfranogwyr yn astudiaeth. So, oedd hwnna'n rhywbeth i kind of ystyried wrth dadansoddi'r data. Felly, dyn ni wedi gweld cyd-destun yn ymchwil a'r gwybodaeth ynglyn ag yr ysgolion sy'n cymryd rhan. Nawr, dyn ni'n mynd i troi at y data neu'r codau cychwynnol. Fel o'n i'n dweud yn gynharach, dwi ddim wedi gorffen y dadansoddiad eto, ond dyma'r kind of pethau sydd wedi codi trwy'r astudiaeth hyd yma. So, yn gyntaf, hyfforddiant oedd un o'r pwnciau oedd yn codi lot yn ystod y grwpiau ffocws. Mae'r dyfyniad cyntaf yn dangos rhywbeth cyffredin a gododd yn y grwpiau ffocws. Yn y dyfyniad hwn, mae cyfranogwyr 55 yn rannu ei brofiad o hyfforddiant a gafodd yn ystod y cwrs tar. Fel mae'n dweud, yn ystod y cwrs tar, dim ond 25 awr a gafodd. Mae hyfforddiant yn dechrau gyrfa wedi codi sawl gwaith yn y grwpiau ffocws oherwydd mae nifer o athrawon yn nodi bod y hyfforddiant y gewsant ar ddechrau gyrfaodd oedd yn anigonol. Yn enwedig o ystyried maint y Gymraeg y mae ysgolion yn disgwyl yn ystod y diwrnod gweithio, a hyd yn oed nawr ar ôl y bil Gymraeg addysg, lle mae disgwyl i athrawon darparu 10% o'r cwricwlwm trwy'r Gymraeg, sydd yn digon anodd os wyt ti'n siarad Cymraeg i plant sydd ddim yn siarad Cymraeg. Ond os nad wyt ti'n siarad Cymraeg a dyw'r plant ddim yn siarad Cymraeg, wel, mae hwnna'n mynydd ond fe. Hefyd, mae dyfyniad hwn wedi codi pwynt cyffredin arall lle roedd y cwrs tar yn darparu rhywfaint o hyfforddiant ond heb ei teilwra i lefelau gwahanol pobl. Mae dyfyniad eraill yn nodi bod anghysondeb rhwng darparwyr tar a lefel y Gymraeg maen nhw'n derbyn. So mae'n hollol dibynnu ar ble nes ti dy gwrs tar. Mae hwnna'n really cael effaith ar kind of safon y hyfforddiant ti wedi cael wrth ddechrau gyrfa. Nesaf, dwi'n aros gyda'r themau o hyfforddiant. Mae'r dyfyniad nesaf yn parhau gyda thema, ond yn dangos yr effaith cadarnhaol sy'n dod gyda derbyn hyfforddiant y blygiad proffesiynol parhaus. Mae DPP wedi codi sawl gwaith yn y grwpiau ffocws gyda nifer o athrawon yn nodi ei bod yn dychwelyd o hyfforddiant DPP gyda egni newydd mwyn addysgu'r iaith. Roedd y pwynt yn codi tro ar ôl tro yn enwedig i rai sydd yn mynychu'r cynllun sefyllol i athrawon. Fodd bynnag, mae'r dyfyniad hwn hefyd yn dangos bod effeithiau cadarnhaol hyfforddiant yn aml yn fyr. Roedd y pwynt hwn yn codi sawl gwaith hyd yn oed gyda'r cynllun sefyllol, lle mae athrawon yn treulio diwrnod hyd at 9 mis tu allan i'r dosbarth, a wedyn ar ôl iddyn nhw ddychwelyd, mae'r blaenoriaethau yn cymryd drosodd, yn enwedig anghenion ychwanegol y plant a kind of disgwyliadau ychwanegol sydd ar athrawon ar y foment. Rhywbeth arall a daeth lan sawl gwaith yn ystod y grwpiau ffocws oedd cynnydd y plant. Mae nifer o athrawon yn nodi bod dysgu blaenorol y plant yn rwystro ei gallu i'w hymestyn. Mae nifer o athrawon wedi adrodd bod rhaid iddynt dychwelyd i'r camau cyntaf bob flwyddyn gan adolygu'r patrymau sylfaenol. Fel rhan y grwpiau ffocws, defnyddiais i'r continuum sy'n cyd-fynd â'r cwricwlwm, fel Sbad sy'n siarad, a bron pob athro yn dweud bod y continuum yn rhy uchelgeisiol ar gyfer y plant yn eu cyd-destynau honno. Ar gyfer ychydig o gyd-destun ar y dyfyniad hwn, mae'r athro yma'n addysgu ym mlwyddyn 3. Felly erbyn hyn mae plant wedi bod yn yr ysgol am 5 mlynedd a maen nhw wedi gwneud bore da, prynhawn da, sut wyt ti, pwy wyt ti, basically bob dydd ers iddyn nhw fod yn y meithrinfa. A maen nhw dal yn ateb, pwy wyt ti gyda hapus. Byddai'n well tasen nhw'n defnyddio brawddau llawn hefyd, ond hapus oedd jyst yr ateb. Yr un nesaf oedd yn rhywbeth oedd yn codi eto cwpl o weithiau yn y grwpiau ffocws, a dyletswydd oedd thema a gododd.
yn ystod y grwpiau ffocws a'r chyfweliadau. Mae nifer o athrawon wedi nodi bod dyletswydd gyda nhw fel athrawon i sicrhau bod y plant yn gallu siarad eu iaith eu hunain. Gwnaeth nifer o athrawon gydnabod bod y Gymraeg neu dwyieithrwydd yn darparu cyfleoedd i'r plant, gyda un athro mewn ysgol yn Abertawe yn nodi bod y Gymraeg yn mynd i gysylltu'r plant yn y cyd-destun hwnnw a'i diwylliant. I gymharu ar dyfyniad diwetha, mae grŵp arall o atebion a gododd yn y grwpiau ffocws lle mae athrawon yn teimlo fel bod y Gymraeg yn amherthnasol i'r blant. Amser ar y cwricwlwm ac anghenion arall y plant oedd resymau dros beidio a dysgu'r Gymraeg. Sawl athro yn adrodd bod anghenion mwy gyda'r plant ar hyn o bryd a dyn ni'n rhoi'r holl egni mewn i'r ddysgu'r iaith nad ydynt yn mynd i siarad yn y pen draw. A wedyn, mae'r dyfyniad yma. We talk about life skills a lot. People who have the attitude that Welsh is not a life skill. I'll put myself in that category. I don't feel like Welsh is a life skill because I don't use Welsh other than inside school. A gyfer tipyn bach o gyd-destun ar y gyfranogwr hwnnw, fe oedd dirprwy pennaeth yr ysgol. Hyn, gyda'r dyfyniad hwn a'r dyfyniad diwetha, mae pwynt i wneud am metadata yr astudiaeth. Gyda ran fwyaf o'r athrawon sy'n datgan eu bod nhw'n teimlo'n angerddol dros yr iaith, naill ai'n siarad Cymraeg yn frodorol, neu i lefel dda, neu sydd wedi symud i Gymru fel oedolyn. Gyda lot o athrawon amlieithog yn rannu teimladau cadarnhaol am bwysigrwydd dysgu'r Gymraeg neu fod yn amlieithog beth bynnag. Mae pobl sydd yn gallu siarad mwy nag un iaith fel arfer yn deall bod hwnna'n darparu cyfleoedd. Ar ochr arall, mae'r rhan fwyaf o'r athrawon sydd wedi mynegu teimladau cymysg neu negyddol tuag at yr iaith. Fel arfer yn dod o Gymru, maen nhw wedi mynd trwy'r system addysg Saesneg ac maen nhw yn trafod o brofiad, yn lot o pethau maen nhw'n dweud yn y grwpiau ffocws yn adrodd nôl i'r pethau o'n nhw'n dysgu yn yr ysgol. A'r diffygion bod nhw'n teimlo sydd gyda nhw ar ôl mynychu'r addysg Saesneg. Felly, i orffen, mae'r dadansoddiad cychwynnol wedi amlygu bod pwysigrwydd hyfforddiant iaith i athrawon ar y cwrs ta a'r thu hwnt. Yn enwedig wrth ystyried yr effaith cadarnhaol mae hynny'n cael ar eu hygweddau tuag at dysgu'r iaith. Hefyd, fel y mae gwaith academaidd yn nodi, hyfforddiant yw un o'r ffactorau pwysicaf wrth ystyried hyder yr athrawon yn yr iaith darged. Mae canfyddiadau cynnar yn dangos bod diffyg cynnydd yn rwystro plant o rag datblygu ac mae athrawon yn dueddol o ail-ddysgu'r un patrymau flwyddyn ar ôl flwyddyn. Ac ar wahân i'r dyfyniad hwnnw, o'n i'n cyfweld â plant fel rhan o'r PhD hefyd, a mae lot o plant yn ymwybodol bod nhw wedi wneud yr un peth flwyddyn ar ôl flwyddyn, gydag un o'r ysgolion, yn defnyddio'r un wers ar gyfer bob plentyn ym flynyddoedd 1 hyd at 6. So bob flwyddyn o'n nhw'n wneud beth sy'n bod ar tedu ar hyd y daith. Wrth gwrs, mae agweddau gwahanol ymhlith athrawon. Mae rai athrawon sy'n mynegu mwynhad ac yn teimlo fel bod dyletswydd i sicrhau bod y plant yn cael cyfle i ddysgu'r Gymraeg. Ond hefyd, mae rai yn codi cwestiynau am pa mor berthnasol yw'r Gymraeg. Fel pwnc yn enwedig, lle mae pwysau eraill ar ysgolion ac athrawon i ddatrys nifer o broblemau eraill. Felly, camau nethaf fydd codio'r data yn llawn ac ystyried themau a gobeithio ysgrifennu'r penod yn eitha fuan. Ond, diolch yn fawr iawn am gwrando, a dwi'n edrych ymlaen at eich cwestiynau. Diolch o galon i ti, Jonathan. A oes cwestiynau? Nawn ni gael y myfyrwyr yn gymtelliw. Mae man wedi mynd i'n ôl, dwi'n meddwl. Iawn, dwi'n siarad. Felly, diolch am gyflwyniad hyfryd a fel ti, es i ysgol cyfrwng Saesneg, nes i dysgu Cymraeg ar ôl hynny. A o ti'n sôn am sut oedd y profiad yn tebyg i'r rhai eraill a be o'ch ti'n gweld yn yr ysgol. Pa elfennau o ti'n falle teimlo a oedd yn mwy berthnasol i ti a'i profiad ti yn
grwpiau ffocws? Beth oedd yn ddiddorol, o ran fy mhrofiad i a gweld fy mhrofiad i nôl yn yr ysgolion, maen nhw'n defnyddio'r un anoddau o'n i'n ddefnyddio 20 mlynedd nôl pan o'n i yn yr ysgol. Nes i cael gwared o'r un dyfyniad yna, lle oedd un athrawes yn sôn am pa mor wael yw'r adnoddau ar gyfer y plant. Nawr ni'n byw yn y dyddiau TikTok, lle mae plant yn defnyddio popeth trwy'r amser yma, cyflymder y pethau, pa mor ddiddorol yw pethau wedi cynyddu lot. Ond maen nhw dal yn ddefnyddio Ben Bwgan Bran, os unrhyw yn cofio Ben Bwgan Bran. Oedd hi'n dweud bod yna cuddio mewn cwpwrdd a gwylio'r plant wrth gweithio. A mae'r plant dal yn neud hwnna fel adnod. So mae Gymraeg i lot o'r blant jyst yn ei weld fel rhywbeth hen ffasiwn, rhywbeth sydd ddim yn berthnasol iddyn nhw. So, yeah, maen nhw basically yn neud rhywun gwersi o'n nhw'n neud 20 mlynedd nôl. Diolch yn fawr. Diddorol dros ben. Oedd e'n ddiddorol iawn gweld y dyfyniad yna gan yr athrodd yn gweud, wy'n dwlu ar hwn, mae e'n ddyletswydd, wedi symud i'r wlad, a wedyn, ochr yn ochr hynny, yr dyfyniad gan y sawl sy'n amlwg o Gymru, ond falle gyda perthynas mwy amwys gyda'r Gymraeg. Ond oedd e'n tynnu sylw fi'n credu at rhywbeth sy'n bwysig, sef ydy yn bosib bod ni yn pwysleisio gormod y syniad o'r Gymraeg fel sgil. A falle dylen ni fod yn rhoi mwy o bwyslais yw ar y Gymraeg fel mater o hynaniaeth, mater o bwyd ni, mater o ddatblygiad unigolyn a'i hynaniaeth a'i teimlad ohonyn nhw hunan fel Cymro neu Gymraes. Ac yn hynny o beth, oes na le falle i lai o dysgu yr iaith, ond iaith ochr yn ochr gyda beth byddwn ni'n gael ymwybyddiaeth iaith. Achos dwi'n gweithio yn Prifysgol Caerdydd, gyda sawl sy'n dod mewn o tu allan i Gymru, maen nhw'n cael eu cwrs ymwybyddiaeth iaith. Ac oni fydde mwy o bwyslais ar agweddau a'r teimlad o hynaniaeth yr un mor bwysig a dysgu elfennau bach o geirfa. Felly fi'n rhoi'r cwestiwn yna i ti, ond falle bod e'n gwahoddiad i ti hefyd, rhannu falle rai y syniadau di ynglyn â weld. O'r hyn y ti di darllen mor belled a gweld, falle beth bydde ti'n licio gweld yn digwydd o ran addasu a datblygu'r math yma o ddysgu. Mae'n pwynt rili ddiddorol, a ro'n i'n meddwl am hyn wrth gyrru lan bore yma. Dwi'n meddwl bod y problem fwyaf sydd gyda'r athrawon ar y foment, yn ogystal â'r disgwyliadau sydd arnynt ar draws y cwricwlwm mwyn sicrhau bod y plant yn gallu darllen achos ni yn ynghanol crisis llythrennedd ar y foment. Mae lot o athrawon yn dweud, dyw'r plant ddim yn gallu darllen yn Saesneg, so sut ydyn ni'n mynd i cael nhw i darllen yn Gymraeg? Ond fel popeth, mae'n dod lawr o'r top, ond ti'n gweld bod Cymraeg 2050 wedi bod yn rhywbeth sydd yn eitha dadleuol yn dosbarthiadau. Mae rai athrawon yn teimlo fel Cymraeg 2050 yn mynd i fod yn rhywbeth cadarnhaol i plant. Ond hefyd mae rai athrawon yn teimlo fel bod mae hwn yn cael ei fforso arnyn nhw. So mae rai athrawon yn teimlo'n eitha, wel, yn ei weld yn gyferbyn ar Cymraeg 2050, a wedyn y ffordd maen nhw'n addysgu'r Gymraeg yn y dosbarthiadau yn adlewyrchu hwnnw. So mae lot o waith sydd angen cael ei wneud mwyn mynd ar athrawon ar daith gyda'r Llywodraeth. Os mae Llywodraeth wir eisiau cyrraedd miliwn o siaradwyr erbyn 2050, mae rhaid iddyn nhw sicrhau bod y hyfforddiant yna mwyn rhoi'r hyder i'r athrawon, a wedyn sicrhau bod yr athrawon yn gallu gweld y pwynt o addysgu'r Gymraeg i'r plant. Beth mae hwnna'n mynd i darparu iddyn nhw yn amser hir fel petai. O ran ymwybyddiaeth yr iaith, mae hwnna'n bwysig hefyd achos dyw lot o blant yn y dosbarthiadau ddim yn gwybod beth yw pethau, hyd yn oed fel roi steddfod, beth yw'r urdd, beth yw rôl yr urdd, beth mae urdd yn gallu gwneud iddyn nhw. Dyn nhw ddim yn gwrando ar cerddoriaeth Cymraeg o neu'n ymwybodol ohono. Pan o'n i'n gofyn i'r plant yn grwpiau ffocws, sut ych chi'n defnyddio'r Gymraeg? Roedd lot yn dweud, dwi ddim. Felly, mae lot i wneud yna i sicrhau bod y athrawon yn ymwybodol o'r pethau yna mwyn rhoi hwnna i'r plant. A wedyn mae hwnna'n dod nôl at y cwrs târ, achos os nad wyt ti wedi cael dyfagu yn y Gymraeg, ti ddim wedi mynd i'r Eisteddfod, mae'n debyg, neu'n ymwybodol o'r urdd. Ond hefyd, beth dwi wedi gweld ar y cwrsiau târ, beth mae pobl wedi dweud am y cwrsiau târ, ydy mae cwrs târ yn gwneud weithiau job yn ddiddorol. Ni'n defnyddio'r gair ddiddorol, achos fi eisiau swydd academaidd ar y diwedd y daith.
mwyn kind of stradlo'r llinell rhwng darparu'r Welsh sensibility, a hefyd sicrhau bod digon o'r iaith gyda'r athrawon, a dyw hwnna ddim yn... Does dim digon o amser ar y cwrs tari wneud hwnna i'r radd sydd yn mynd i sicrhau bod yn gweithio. Mewn byd delfrydol, bydd pawb yn mynd i'r cynllun sefyllol dros yr 20 mlynedd nesaf, dychwelyd dros barth rigl, bron yn rigl yn y Gymraeg, a wedyn gyda'r kind of tân yna i sicrhau, ond ie, mae'n problem. Diolch yn fawr. Fi'n siŵr hwnna un cwestiwn arall. Fi'n siŵr bydd yna trafodaeth bywiog wedyn, rhywle mewn tafarn. Un cwestiwn arall nawr. Ie? Dwi'n meddwl mai chi oedd y gyda. OK, ti di llunio, wel, ti di peintio llun eitha tywyll. Des di o hyd i sefyllfaoedd lle oedd yn fwy cadarnhaol, ac o ti'n meddwl bod y athrawon yn cael rhywfaint o lwyddiant wrth ddysgu Gymraeg i'r plant. A beth, os wyt ti, beth ti'n meddwl oedd y tu ôl i hynny? Diolch, Lyn. Oedd hwnna'n cwestiwn perffaith. Na i roi'r 5 punt i ti ar ôl i ni mynd mas. Do, yn y grwpiau, o'n i'n lwcus iawn, yn enwedig gyda un o'r ysgolion yng Nghaerdydd. Roedd yr athrawes sydd yn arwain y iaith, daeth hi ar y cynllun sefyllol, daeth hi nôl o'r cynllun sefyllol, a'r Gymraeg yn ei dosbarth hi yn ffantastig. So, o'n i'n cyfweld â hi yn un. Wedyn o'n i'n neud arsylwadau yn ei dosbarth hi yn gwylio'r gwersi, a roedd y gwersi yn awr bob wythnos, gyda 10 munud bob dydd o just drilio. Lle o'n nhw'n adeiladu ar y hyn a ddysgon nhw o'r blaen, a wedyn nes i grwpiau ffocws gyda'r plant yn y dosbarth yna. Nawr, y cwestiwn cyntaf o'n i'n gofyn i'r plant mwyn dwymo lan, a nes i popeth yn Saesneg, oedd, what do you like learning about in school? Wel, dyna beth oedd y plant yn gwneud yn y sesiwn, yn y gwersi, yn ei dosbarthiadau. Oedd y plant yn mynnu siarad Cymraeg y fi yn y grwpiau ffocws. Oedd 10 munud i'r grŵp ffocws, lle oedd y plant yn dweud, fy hoff bwnc i yw mathematig, achos mae mathematig yn... Ie, o'n nhw'n dysgu patra yma, ond oedd y plant yn awyddus iawn i ddefnyddio'r Gymraeg. Pan oedd hi'n anfon plant i gasglu fi o'r derbynfa, oedd y plant yn siarad Gymraeg a fi a pawb yn yr ysgol. Roedd y plant yn ateb y ffôn yn ei dosbarth hi gyda'r Cymraeg. Dweud oedd y menyw, wrth i fi kind of gyrraedd yr ysgol, dweud oedd y fenyw ar y desg. Oh, I have to phone upstairs now. They're going to speak to me in Welsh. I haven't got a clue what they're going to say. Yeah. So, yeah. Dyna fe. Wel, diolch o galon, Jonathan. A na'n rhoi... Sori am hasti, ond dwi'n meddwl bod ni'n gofod bod allan o hyn am 6 o'r gloch, fel bod pawb yn gallu rhoi eu papur. Mae'n bleser mawr i fi groesawu Emma Gregorian, sydd yn yr adran seicoleg, yn fyfyrwraig PhD yng Nghaerdydd hefyd, ac na i trio wneud y gorau gyda'r termau. Dwi ddim yn seicolegydd yma. Mae hi'n archwilio microfynegiadau a dynameg wybyddol amserol ac ymddygiadol mewn rhwngweithiadau dysgwr a thiwtor, ac yn cymharu wyneb yn wyneb a rhithiol, ac yn ddiddorol iawn i fi yn cymharu dysgwyr Gymraeg a dysgwyr Ffrangeg yn Quebec. Ac mae yna wrth gwrs traddodiad hir cysylltu y ddau gyda'i gilydd. Mae Emma yn diwtor cyswllt hefyd mewn seicoleg gymhwysol yn y Met, ac mae hi wedi cynorthwyo mewn proseg ymchwil i safoni profion dyslexia cyfrwng Cymraeg, a mae hyn yn faes pwysig iawn hefyd. Rhowch croeso cynnes i Emma. Diolch ti.
Felly, mae fy doethuriaeth yn cymharu felly rhyngweithiadau rhithiol ac wyneb yn wyneb o ran sut mae dysgwyr yn prosesu iaith, ond hefyd y profiadau profiadau dysgwyr yn y dosbarth. Felly, di mynd i sôn tipyn bach ar sut mae llwyddiant fel cysyniad yn cysylltu rhyferydd, mae pobl yn prosesu iaith, mae pobl yn cynhyrchu iaith fel ail iaith, ond hefyd sut mae hwnna yn effeithio ar y profiad dysgu. Felly, dyma fe. Reit. Felly, dyma model addysgol cymdeithasol Gardner. A mae hyn yn model cymhelliant, felly. Dwi'n mynd i sôn tipyn bach am hyn, felly. Ond dim ond am y sefyllfa addysgol, felly. O ran sut ydyn ni'n yr enghraifft teimlo yn yr ystafell dosbarth, felly, o ran yr athro, o ran yr arddull dysgu. Mae hwnna'n rhywbeth sy'n effeithio ar y ffordd ydyn ni'n caffael iaith, ond hefyd yn prosesu iaith. Hefyd, dynameg yn yr ystafell dosbarth ac asesu adborth, a hefyd cyd-destun yr sefydliad y dysgu. Felly, mae gen i lot o, dwi'n mynd i symud ymlaen. Dyma modiwl arall, felly hunan system ysgogol a iaith dornau, sydd hefyd yn model cymhelliant. A fel y gwelwch chi yma, mae dan ni hefyd y profiad dysgu ail iaith. Felly, sut mae amgylchedd dysgu a phrofiadau personol yn dylanwadu ar y proses dysgu'r iaith. Felly, profiadau dosbarth, sut ydych chi'n teimlo fel ydych chi'n perthyn ynddo, cysylltiadau gan eraill, ac yn gyflym iawn. Un arall, felly damcaniaeth hunan bendefyniad, desu a rhaen, sydd hefyd yn model cymhelliant. Ond fel y gwelwch chi yma, mae dan ni'r anghenion seicolegol sylfaenol, felly ymreolaeth, cymhwysedd a perthnasrwydd, felly. Mae elfen y llwyddiant yma o ran teimlo'n ffeithiol ac yn gallu cyflawni canlyniadau a dymunir, felly teimlo fel ydych chi'n gallu llwyddo o ran ddysgu'r iaith. A hefyd perthnasrwydd, felly teimlo fel ti'n perthyn eto yn yr ystafell dosbarth. A dwi'n edrych ar sut mae prosesu iaith a sut mae llyferydd yn gallu effeithio ar y profiad dysgu o ran hyn. Felly, yn gyntaf, pam Cymru a pam Quebec? Wel, ar hyn o bryd mae Llywodraeth Quebec wedi rhoi lot o capiau cynllunio ar addysg Ffrangeg. Ac oherwydd hynny, mae dysgwyr yn Quebec yn dibynnu fwy ar dypariaeth rhithiol, felly dwi'n gallu cael mynediad at dypariaeth wyneb yn wyneb, a mae hyn wedi cael ei ddisgrifio fel rhywbeth hanfodol i bywyd bob dydd, acos yn enwedig tu allan yr reit canol dinasoedd, mae'n eitha uniaethol Ffrangeg, felly yn enwedig o bobl, ar gyfer pobl sy'n newydd i Quebec, maen nhw angen dysgu Ffrangeg i fyw ynddo. Hefyd wedyn yng Nghymru, mae lot o pethau dadleuol o ran hyn, ond gyda'r Gymraeg, wrth gwrs, mae dan ni 2 opsiwn yn y ganolfan dysgu Cymraeg yn leithol i dysgu'n rhithiol ac yn wyneb, ond yn fwy, wrth gwrs yng Nghymru mae'n allai fod yn anodd i cael digon o pobl yn y dosbarth, felly. Da ni'n gweld pobl angen symud i dosbarthiadau wyneb yn wyneb mewn falle ardaloedd sy'n beth i ffwrdd, ond hefyd trwy ar-lein acos does dim digon o arian i ddarparu wers wyneb yn wyneb, i talu'r ystafell dosbarth, talu'r tiwtor ar gyfer dosbarth lle mae dim ond 1 neu 2 o bobl ynddo. A hefyd, wrth gwrs, mae dan ni tua 500 o ddysgwyr Cymraeg sy'n dysgu yn y ganolfan dysgu Cymraeg yn y leithol dramor. Felly, maen nhw angen dibynnu ar dypariaeth rhithiol. Ac dyma'r nifer o pobl sy'n dysgu yn rhithiol. Felly, dych chi'n gallu gweld bod y nifer o pobl yn weddol gyson o'r flwyddyn academaidd 2022 a 2023 hyd at y blwyddyn academaidd 2024 i 2025. Ond mae nifer o pobl sydd
wedi bod yn dysgu wyneb yn wyneb wedi cynyddu. Felly, dwi eisiau gweld beth ydy'r effaith o hyn o dewis y ddau dull dysgu. Yn wedig achos bod nhw'n costio'r un peth, ond maen weddol cheap yma, ond weddol o'r ada yma, ond yn Quebec mae gwersiaeth yn weddol gostus. Felly, dwi'n mynd i sôn nawr tipyn bach am yr elfennau newyddiadol, felly gyda'r dynameg amserol mewn sgwrsiau, felly amser sut ni'n amseru yn sgwrsiau, felly mae bylcha rhwng dro yw'r bylcha rhwng siaradwyr newid mewn sgwrs, a mae cymryd tro yw'r gweithred o siaradwyr yn gyfnewid. A nododd Sachs, Sgeloff a Jefferson fod cymryd tro yn nodwedd drefniadol sylfaenol mewn sgwrsiau, felly nid yw rhywbeth sy'n digwydd ar hap, mae'n rhywbeth systematig. Ac mwyn hwyluso cymryd tro esmwyth, rhaid i siaradwyr anelu at gael y bwlchau byr rhwng droian cyn lled o'r goffwrdd dros siaradwyr eraill a phosibl. A mae hyn yn weddol cool, dwi'n meddwl, achos mae gan y bwlcha wrth i siaradwyr newid, siaradwyr nodweddiadol a iaith gyntaf yn newid, amser cyfartalog o llai na 200 miliwn eiliad. Ac mae hyn yn rhy gyflym i reoli, felly mae proses yn digwydd yn is-ymwybod. A mae hyn yn gyson ar draws gwahanol diwylliannau a ieithoedd, felly mae'n rhywbeth esblygol, a da ni'n gallu gweld e hefyd mewn llyferydd anifeiliad megis adar a hefyd delffiniaid, sy'n rili cool i dylwad. A dyma'r mecanwaith cymryd tro sy'n mecanwaith rhagfynegu. Felly, fel da chi'n gallu gweld, mae proses o rhagfynegu a meddwl am yr hyn da chi'n mynd i ddeud yn cymryd 600 miliwn eiliad, sy'n dal yn rili gyflym. Ond yr amser mae'n cymryd i wedyn cynhyrchu ei iaith yw'r llai na 250 miliwn eiliad ar draws diwylliannau. A mae hyn yn proses weddol cymleth, ond jyst i symleiddio fe, yr mwy sgwrs llifo yn estmwyth, rhaid ni prosesu'r ystyr llyferydd, paratoi hyn da ni'n mynd i ddeud wrth cymryd o gwybodaeth i mewn, a hefyd yn rhagfynegu beth fydden nhw'n dweud mwyn dewis be da ni'n mynd i ddeud. Hefyd, da ni angen tylu sylw at giwiau gweledol a chlywedol i rhagfynegu pryd fydd y siaradwr yn stopio siarad, fel da ni gallu dechrau mor gyflym ag gallwch, ond hefyd heb unrhyw ogorffwrdd. Felly, mae enghraifft o hyn yw anadlu. Da ni teadlu anadlu cyn siarad. Ond, gyda sgwrs rithiol, mae gyda ni'r oediad trosglwyddo sy'n amrywio o 10 i 20 miliwn eiliad. Ac oherwydd hyn, mae'n amhara a llif y sgwrs yn y ffordd mae'n cynyddu'r llwyth gwybyddol sydd fel arfer a elfennau sy'n digwydd yn is-ymwybod, felly yr ciwiau gweledol. Mae'n gohirio ac amharia'r ffordd, yn wedi gyda ansawdd fideo'r yseinydd. Mae'n effeithio ar y ffordd da ni'n mewnbwn o'r iaith. Ac oherwydd hynny, mae llwyth gwybyddol uwch. Mae rhaid i'r ymenydd yn gweithio yn gyletach. Ac oherwydd hynny, da ni yn gweld amser cymryd tro hirach. Ond hefyd, da ni profi blinder Zoom oherwydd hyn. Felly, Zoom fatigue yn Saesneg. Ac mae hyn yn diagram eitha cool, dwi'n meddwl, hefyd. Felly, wrth i pobl yn gyfnewid mewn sgwrs, mae tonau yn ymenydd yn cyd-amseru. Felly, gyda'r pobl sydd mewn perthynas neu pobl sy'n nabod ei gilydd yn barod, maen nhw cyd-amseru yn gwell, achos dyn ni'n cofio yr ciwiau gweledol y mae person yn defnyddio yn barod i cyn nhw dechrau siarad yr enghraifft. Felly, mae patrymau cymryd tro yn dylanwadu ar pa mor effeithiol mae'r tonau yn ymenydd yn cyd-amseru. Ond gyda dieithred, yr enghraifft, neu rhywun da ni heb siarad efo o'n blaen, wedyn, ni'n teimlo yn falle'n anos i ragfynegu pryd fydden nhw siarad wedyn. Felly, da ni'n gweld bach o disgysylltiad yno. Ac
mae cydamseru rhwng ymenydd felly yn dylanwadu ar sut dyn ni'n teimlo mewn rhyngweithiad felly gyda'r pobl mewn perthynas yr enghraifft, achos maen nhw cydamseru yn weddol gyflym ac yn fwy ffeithiol, maen nhw teimlo cyswllt cymdeithasol well a hefyd profiad well a fwy gyffwythog mewn sgwrs. Felly, pam mae bylcha rhwng dro felly yn rwydd y cael? Wel, mae bylcha rhwng dro felly yn cael trap nid yn unig gan ofynion gwybyddol, ond hefyd gan ystyr gymdeithasol mae grandawyr yn rwy iddynt. Felly, mae ymchwil yn dangos bod y bylchau byrach rhwng droion yn cael ei ffafrio ar draws gwahanol diwylliannau. Ac mae hyn hefyd oherwydd bod y tonau yn ymenydd yn hwyluso cymryd tro well, felly. Ond wrth gwrs ar y ffordd arall wedyn, gall y bylcha rhwng dro hirach yn nodi anghysur teimlad gwanach o gyswllt cymdeithasol a hyd yn oed ymheuaeth. Ond ie, nid yw'n mor syml dweud bylcha byr yn da, bylcha hir yn drwg, achos mae Templeton di ffeindio bod bylcha hirach yn teimlo falle yn iawn gyda ffrindiau, ond dyn ni'n dohongli nhw fel rhywbeth drwg gyda deithriaid. Felly, o ran yr astudiaeth, dyma'r dilyniad yr arbrawf, felly o'n i'n cymharu just fel rhyngweithiad. Nid oedd e yng nghyd-destun y dosbarth eto, ond oedd sgwrs dros teams a sgwrs wyneb yn wyneb, ac oedd hyn lled realadig, felly ces i 20 ysgogiadau rhithiol, 20 yn wyneb, a rhwng pob ysgogiad roedd sgwrs 2 funud i ysgogi hefyd llyferydd naturiol, felly o'n i'n gallu gweld sut mae'n effeithio pobl. Wedyn, mae'n onstwysig, ond holiaduron cyn ac ar ôl y sgwrs hefyd i edrych ar sut mae'n effeithio cymhelliant, pryder, llwyddiant a pa mor gyffeithog yr sgwrs yn teimlo. Felly, ac ystyried yr amserau ymateb neu hyd y bylcha rhwng dro ar wahân. Felly, dyma jyst tipyn bach o wybodaeth am yr ysgogiadau. Felly, roedd 40 cwestiwn, 20 rhagweladwy, 20 angrhagweladwy, a 20 cwestiwn fesul amgylchedd wedyn nywydodd nhw rhwng cyfranogwyr, a hefyd dywisodd i'r strwythurau a'r geirfa yn uniongyrchol o llyfr cwricwlwm sylfaen dysgu Cymraeg. Hefyd gyda'r rai Ffrangeg oedd hyn o cwricwlwm llywodraethol yn Quebec, ac cafodd y cwestiynau eu gwirio gan cyfarwyddwr dysgu Cymraeg yn y Ganolfan Dysgu Cymraeg Genedlaethol, a wedyn y rhai Ffrangeg gan directrice neu prifathro y Ganolfan Ffrangeg Maison de l'Amitié. Wedyn gyda'r dysgwyr Cymraeg, dyn ni wedi dewis dysgwyr o lefel chanolradd, uwch a glwywi, ac yr un peth achos mae'n defnyddio yr lefelau ceffyr, felly yn Ffrangeg, ond oedd 12 fesul lefel yn Ffrangeg, a ni wedi dewis nhw gyda tafodiaeth De Cymru yng Nghymru, a wedyn yn Ffrangeg gyda tafodiaeth Quebecois, felly oedd hwn rhywbeth o her i newid i hynny. A hefyd, mewn i pawb gwahardd, ond dim ond anawsterau clywedol a llyferydd a oedd yn effeithio ar y mecanwaith. Felly, a ni wedi grwpio nhw mewn 2 ffordd, dim ond oherwydd y cyflwyniad hyn. A be dyn ni gallu gweld oedd effaith ar y bylcha rhwng dro, felly sut mae pobl yn prosesu a cynhyrchu'r iaith. Felly, mae'n cymryd lot fwy hyd yn oed gyda'r oediad trosglwyddo yn rhithiol yn y ddau amgylchedd a draws ieithoedd, ond hefyd oedd yn lot fwy na o'n i'n gweld gyda'r siaradwyriaeth gyntaf. A mae hyn oherwydd bod llwyth gwybyddol uwch, achos dyn ni angen meddwl am yr hyn da ni'n mynd i ddeud. Dyn ni angen meddwl, a mae'n cymryd lot fwy i prosesu'r iaith, achos ti angen
dibynnu ar dy recall, sut ydych chi'n gallu cofio a meddwl am y termau. Ond, ydych chi'n gallu gweld hefyd oedd dosraniad llai yn fyrach gyda'r siaradwyr Ffrangeg. Ac mae hyn oedd yr cwestiynau reoledig, cwestiynau ie neu na, ac cadarnhaol neu negyddol. Felly, yn Ffrangeg, mae'n weddol syml y graffu dysgwyr. Oui et non. Yn Gymraeg, mae'n dim bach fwy gymell. Felly, yn wedi gyda siarad dysgwyr, allai'n fod yn bach o her. Felly, do, naddo, wnaf, byddaf, llawer iawn ohonyn nhw. Ac o'n nhw mewn amser gwahanol mwyn weld os oedd effaith, a dyn ni'n gallu gweld oedd y dysraniad lot fwy oherwydd hyn. Ond dwi wedi codio felly yr gwyrdeb morffolegol, felly os oedd yr atebion yn Gymraeg yn gywir i ateb y cwestiynau. Be dyn ni'n gallu gweld trwy cymharu y cwestiynau gyda'n gilydd? So, anghregoladau wyneb, wedyn anghregoladau rithiol a grwpio nhw gyda'n gilydd. Yn rithiol, oedd yr dysgwyr yn gywirach. Pam felly? Wel, mae ganddyn nhw yn isymwybod mwy o amser i brosesu'r iaith. Hyd yn oed ar lefel isymwybod, so mae'r ymennydd yn gweithio, hyd yn oed gyda'r wyder trosglwyddo, hyd yn oed gyda'r llwyth gybyddol uwch, actually, mae manteision felly i ddysgu'r iaith ar-lein o ran cynhyrchu lleferydd. Felly, o ran yr profiad cyn ac ar ôl y sgwrs felly, be ydym ni'n gallu gweld oedd, doedd dim gwahaniaeth strategol yr oedd y cael ar gyfer pryder a gyfoethrogrwydd, ond gyda llwyddiant canfoddedig, felly perceived success, oedd pobl yn meddwl oedd yn waith ar-lein o gymharu a wyneb yn wyneb. Felly, o'n nhw'n fwy gywir, ond o'n nhw'n meddwl, do'n nhw ddim. Felly, mae hyn yn kind of cyd-fynd gyda'r bylcharwng dro hirach, lle mae pobl yn teimlo ansicrwydd neu falle ymheuaeth ar-lein. Wedyn, maen nhw teimlo fel maen nhw'n wneud yn waith, ond cynhyrchu lleferydd well. Ond hefyd, gyda cymhelliant, oedd y dysgwyr yn raddio fe'n yn uwch, ond dwi ddim yn edrych fel bod gwahaniaeth mawr, ond achos o'n nhw o raddfeydd o dim i 100, a o'n nhw'n dechrau gyda lefel bas weddol uwch wedyn, mae'n eitha sylweddol i weld yr jump i hyn, ond dwi'n meddwl bod hyn hefyd, nid jyst o ran y profiad dysgu, ond o ran achos nid oedd effaith strategol yr oedd y cael o ran pryder, ond un rhifol felly. Dyn ni'n gweld yn rhithiol oedd yn llai, ac efallai oedd hynny'r reswm oedd y cymhelliant yn uwch, achos dyn ni'n gwybod mewn modelau cymhelliant bod pryder yn effeithio ar y cymhelliant, ond oherwydd fallai, o'n i'n meddwl allai'r pryder fod yn llai, nid oherwydd straen yn y dosbarth, ond falle os maen nhw, tynnu llai o sylw os maen nhw'n sgrwlio neu edrych ar rhywbeth arall, edrych arnyn nhw yn y cornel. Dyna be dwi'n gweld yn astudiaethau mod i'n gwneud hyn ar hyn o bryd ar olrhain syllu, so mae'n dibynnu. Ond dyn ni'n gweld maint effaith bach ac ymedrol, felly o ran be dyn ni'n mynd i weld mewn dosbarthiadau a goblygiadau ar gyfer canolfannau dysgu iaith. Oes effaith digon i ystyried polisiau iaith? Sa'n siŵr. Ond, a hefyd, o'n i'n rili hapus, o'n nhw dibynod iawn y raddfeydd, mae hwnna'n good. A hefyd, oedd hynny yw'r modiwl o'n i'n defnyddio os gan unrhyw un diddordeb yn y strategau. A dwi ddim mynd i sôn am hyn i gyd, ac os di bod siarad gormod. Ond, yn y diwedd, o'n i'n rhy gyffrous. Yna fe, ond mae trafodaeth dal yr un peth felly, dyn ni'n gwybod felly gyda hyn
astudiaethau eraill, os ti eisiau ofyn nhw yn y diwedd, mae croeso ti. Ond bod y dynameg amserol, felly y bylch wrth i siaradwyr newid mewn sgwrs, yn danlanwadu ar profiad emosiynol mewn sgwrs, sydd yn ei dro yn danlanwadu ar sut mae llwyddiant ac ymhwysedd iaith yn cael ei harddangos a canfyddu a'i datblygu mewn rhyngweithio ar-lein neu yn rhythiol ac wyneb yn wyneb. Felly, o ran ymchwil pellach, dwi eisiau hefyd edrych ar mynegiant emosiynol, felly dwi'n gwneud hynna hyn o bryd gyda all-round emotion, knowledge space tracking, a hefyd effaith datrysiad yr ansawdd fideo ac oediad ar llif y sgwrs, a dwi'n casglu data gyda hyn ar hyn o bryd, os ti eisiau cymryd ran, dwi angen siaradwyr gyntaf, a dysgwyr. Ac hefyd, yn ola, felly, dwi eisiau gwneud yr studiaeth, dwi heb sôn am eto, gyda'r dysgwyr Ffrangeg. Dyma cyfeiriadau a diolch. Diolch o galon am hyn, ac unrhyw gwestiynau am sut i wneud sleidio fel yna, gofyn oedd hyn yn anhygoel yma. Cwestiynau, fi'n siŵr bod yna llawer iawn ohonyn nhw, mae gyda ni cwpl. Na? O, ie. Diolch yn fawr, oedd hynny'n rili diddorol. Mae gen i cwpl o gwestiynau, neu ofyn y cyntaf, dwi'n meddwl. O ran be o'n nhw'n dweud o ran fatha pa mor effeithiol oedd o, felly mae rei ar rhithiol yn feddwl bod nhw'n llai llwyddiannus na rei wyneb yn wyneb. I ba raddau ti'n meddwl bod hwnna oherwydd diffyg body language, really? Achos ti'n meddwl, pam ti'n cael sgwrs efo rhywun, ti'n cael fatha sorry, dwi'n mynd i ddefnyddio termau Saesneg, yr non-linguistic cues yn syth bin. Felly, i ba raddau ti'n meddwl bod hyn oherwydd hynny ac o diffyg ciwiau ieithyddol yna? Dwi'n rili falch nes i ofyn hyn, achos mae gyda fi sleidio rhag ofyn hefyd. Felly, dyn ni'n dibynnu lot ar QI gwledol, ti hollol wir yn fanna ar iaith y corff. Felly, ar hyn o bryd, dwi'n codio felly gyda'r data o'r arbrawf gyntaf, felly gyda'r data wyneb yn wyneb ac yn rhithiol. Ni wedi recordio'r holl beth, felly dwi'n codio'r QI gweledol. Dim ond data ragaweiniol yw hyn, ond be dyn ni gallu gweld, sy'n diddorol dwi'n meddwl, yw bod pobl ar-lein yn defnyddio estyniad llaw lot mwy. Falle, a mynegiant hefyd, sut maen nhw hafio emotions, maen nhw falle exaggerato nhw i defnyddio gair di-Gymraeg. Ond, maen nhw falle overcompensate wedyn ar-lein wyneb yn wyneb. Ond gyda estyniad llaw eraill, sydd falle cysylltiedig ag body language, felly iaith corfforol i gyfeirio rhywbeth felly oedd rhywun yn dweud awren. Maen nhw lot fwy cyffredin wyneb yn wyneb, da ni'n gweld. So, bydd yn digwydd i weld, ond dwi heb gorffen y gwaith eto, sori. Gret, diolch yn fawr. Os gai ofyn cwestiwn wedyn, os neb arall. Cwestiwn, sut ydych chi'n diffinio dysgwr neu siaradwr ail iaith? Fi'n gofyn oherwydd nes i ddod o'r Almaen, fel mae rhai ohonoch chi yn gwybod, ac nes i ddysgu Rwseg yn gyntaf yn fy mywyd wedyn Saesneg ac wedyn Cymraeg yn y prifysgol. Ac erbyn hyn, fi'n siarad llawer iawn fwy o Gymraeg na Almaeneg. So sut wyt ti'n diffinio hyn? Ac wrth gwrs, swn i ar i ddod, sut byddwn ni'n, be fyddwn ti'n mesur yn ymenydd fi, wedyn? Mae'n diddorol. Wel, dwi'n teimlo'r un peth. Dwi'n siarad lot mwy Gymraeg na Saesneg o ran fwyaf o pethau. Is di ysgol Cymru Saesneg, neu dwi'n heili yn siarad Cymraeg o gwbl, a dwi'n dod o ardal di-Gymraeg hefyd. Felly, o ran y gwaith yma, o'n i'n defnyddio fframwaith Ewropeaidd, felly pa lefel o Gymraeg wyt ti. Felly, a lefelau yn y ganolfan dysgu Cymraeg yn y leithol. Hefyd, yr un peth gyda Ffrangeg, achos maen nhw fel arfer defnyddio, mae lot ohonyn nhw yn dod o Swistir, diolch byth, o'n i'n gallu deall nhw. Ac o'n nhw'n defnyddio'r un fframwaith, felly mae'n haws i gymharu lefelau
yng Nghymru a Quebec felly, oherwydd hynny a felly lefel hydrefedd? Proficiency hynna. Ie. Felly, wyt ti wedi mesur dy hun? So, ble wyt ti'n ffito yn hyn? O, Pa mor... Dwi'n eisiau swnio'n rhy coci, t'ma. Ond, fyswn i deud C2, ond gen i gradd yn y Gymraeg hefyd, a t'ma, ie. Just o ran diddordeb. Fyswn i'n licio deud, ie. Cwestiynau eraill? Hugh, unwaith eto? Ie, pamhau. Diddorol iawn, ie, gwych. A jyst yn meddwl am yn fam sydd wedi bod yn dysgu Cymraeg ers tua hanner canrif erbyn hyn. Ac yn ddiweddar wedi dechrau dysgu ar-lein. A'n gweld yn brofiad gwahanol, dwi'n meddwl falle hi yn fwy cyfforddus am ba bynnag resymau. A ni jyst yn meddwl ynglyn â'r elfen yma o amser ac oedi. A tybed os yna unrhyw beth sydd yn ymwneud â falle yr rhagdybiaeth sydd gan pobl pan maen nhw ar-lein, bod hwn yn mynd i cymryd tymed bach mwy o amser ac felly bod yna falle fwy o elfen o empathi neu fwy o, beth wedyn ni, goddefgarwch, a bod hynny wedyn ni falle yn siwtio rhai dysgwyr ac yn golygu bod nhw'n pryderu rhai. A ie, so jyst yw hypothesis fyna, a os ots, achos yr unig beth sy'n taro fi yw, gret falle os yn gwneud nhw fwy hyderus i ddysgu, ond beth sy'n digwydd pan maen nhw'n mynd mas i bywyd gwyllt fel petai. Yn bendant, a dwi'n rili falch nes ti ofyn. Felly, mae hyn yn arbrawf arall lle nes i roi clipiau sain dim ond 4 eiliad gyda dysgwyr ar lefel canolradd, oedd hanner ohonyn nhw rithiol, hanner wyneb yn wyneb, ac nes i ddim yn deud pa un oedd pob clip sain. Felly mae hyn dim ond o llyferydd, a sut mae pobl yn dehongli nhw felly. Mae hyn yn themau o grwpiau ffocws ar pa mor llwyddiant, sut mae dysgwyr yn dehongli llwyddiant mewn sgwrs wrth nhw siarad. A rydyn ni wedi cymharu dysgwyr ac siaradwyr iaith gyntaf. Dwi eisiau edrych ar lefelau gwahanol, ond does dim digon o data eto. Ond be dyn ni'n gallu gweld yw, mae pobl yn dehongli pethau just o llyferydd yn llai yn ôl unwaith, yn ôl yr data hyn. Ond nid necessarily y dysgwyr. Felly oedd effaith strategol o roedd y cael ar gyfer nodweddion fel llwyddiant, naturioldeb, cyswllt cymdeithasol, mwynhad er enghraifft, ond pethau eitha ymarferol, felly cywirdeb a hyder sy'n bwysig, doedd dim gwahaniaeth strategol o roedd y cael ar gyfer dysgwyr. Felly, efallai, nid yw'r dysgwyr cael ei effeithio fel siaradwyr iaith gyntaf, fel da ni'n gwybod a da ni'n gweld mewn astudiaethau yn barod. So, ie, dwi'n rili falch a mae'n rili diddorol nes i dweud hyn, efallai dwi eisiau dwi angen edrych ar empathi a elfennau fel yna, ond efallai bydd hynny yn dod gyda'r gwaith emosiynau fy mod i'n neud ar hyn o bryd. Ond ie, gwych, diolch. Wel, diddorol dros ben, a'r trafodaeth yn parhau gyda'r sleid amazing. A mae'n bleser nawr i fi cyflwyno Anna Wrysga, sydd yn yr adran addysg. Ac mae Anna yn tiwtor Cymraeg profiadol iawn, sydd yn ymchwilio ar hyn o bryd i effeithio cyfranogwyr ail iaith neu i ddysgu ail iaith
ar fywydau cyfranogwyr sydd newydd gwblhau addysg orfodol, sef sydd yn 15 i 20 mlwydd oed, dwi'n meddwl. Ac mae hyn yn cyd-fynd gyda, a dyn ni wedi sôn am hyn ynglyn ag ymchwil Jonathan, gyda hunan ganfyddiad o hyder i ddefnyddio'r Gymraeg, sydd hefyd wrth gwrs yn rhywbeth sydd o gymorth iddyn nhw, ond hefyd wrth gwrs sy'n helpu ni datblygu siaradwyr Cymraeg hyderus sy'n cymryd rhan mewn cymdeithas trwy gyfrwng Gymraeg yn y dyfodol. Felly pwnc hynod pwysig a gwahoddiad i ti ddod i dreithi. Diolch yn fawr. Iawn, dwi'n ddim yn mynd i aros fyna, so da ni. Iawn. Oce. Olygyd y ffynnon ydy enw y cyflwyniad heddi, am y rheswm syml mod i wedi mynd allan i holi barn myfyrwyr yn yr oedran 15 i 20 mlwydd oed. Barn am beth? Wel, yn gyntaf, i roi y cefndir, mae rhan fwy o bobl wedi clywed am Gymraeg 2050, ond yn gyffredinol, beth sydd wedi taro penawdau y newyddion rhai blynyddoedd yn ôl, oedd syniad o gael 1 miliwn o siaradwyr Cymraeg erbyn y flwyddyn 2050. Nawr, dyna ydy un o amcanion y ddogfen fyna, ond mae'n amcanion eraill hefyd, sef cynyddu defnydd o'r Gymraeg, ac hefyd creu amodau ffafriol seilwaith a chyd-destun, ac i bob pwrpas dyw cynyddu nifer y siaradwyr Cymraeg, cynyddu defnydd o'r Gymraeg, ddim yn mynd i gael fawr o gyfle i lwyddo heb fod yr amodau ffafriol yn ei lle mwyn i bobl gael cyfleoedd i siarad ac cyfleoedd jyst i ddefnyddio'r Gymraeg yn iaith bob dydd. Nawr te, mae Cymraeg 2050 yn datgan bod y Gymraeg yn berchen i bob dinesydd, a bod yr hyn dyn ni yn dewis i'w wneud fel unigolion, beth dyn ni'n dewis i'w wneud gyda'r iaith ein rhannu o'r treftadaeth yn fater i ni yn y pen draw. Nawr, i fi, beth mae hynny yn ei olygu ydy bod dyfodol y Gymraeg yn ein dwylo ni. Oherwydd mae'r Llywodraeth yn gallu rhoi digon o polisïau allan, ond heb ein cefnogaeth ni, heb fod ni ein hunain yn defnyddio Gymraeg bob dydd, pa ddyfodol fydd i'r Gymraeg yn y dyfodol. Nawr te, o ran 2050, unwaith eto, mae wedi esgor ar nifer o gynlluniau prosiectau ymchwil, gan gynnwys yr un dwi'n ymhel â fe, ac mae data dibynadwy yn bwysig iawn i'r Llywodraeth mwyn cyfiawnhau penderfyniadau nhw, mwyn cyfiawnhau i gwariant o arian cyhoeddus, a mae data ein prosiectau ni yn gallu cyfrannu at y dystiolaeth honno. Nawr te, yn ei dogfen eleni, meysydd o ddiddordeb ymchwil, a mae hynny yn bwysig i ni, maen nhw'n dweud dibyn y ddogfen yw cyfleu i'r gymuned ymchwil a mathau o dystiolaeth fydd fwyaf gwerthfawr o ran cefnogi yn penderfyniadau ni. So mae hynny yn rhywbeth sy'n bwysig iawn. Dwi'n mynd i ddod nôl at ei dogfen nhw nes ymlaen. Felly heddi te, o lygad y ffynnon, fy nghwestiwn ymchwil, profiadau cymhelliant a dilyniant dysgwyr Cymraeg rhwng 15 ac 20 mlwydd oed. Dwi'n trio ffindio allan sut mae cryfhau dilyniant ieithyddol ar eu cyfer nhw, ond nid o safbwynt neb arall, ond o lygad y ffynnon o beth mae'r bobl yn y prosiect yn teimlo eu hunain, eu canfyddiadau nhw. Nawr te, mi ddechreuodd y prosiect yn ôl yn 2024, mi gasgliwyd y data rhwng Ionawr a Rhagfyr 2024, felly roedd hynny yn rhychwantu 2 flwyddyn academaidd, a dwi yn bwriadu ac yn gobeithio cwblhau y traethawd ymhen ryw flwyddyn arall.
Nawr, mi nes i ddefnyddio dulliau cymysg i gael y data, ac mi ges i 414 o holiaduron. Nawr, pan dwi'n dweud bod pobl wedi llenwi'r holiaduron, roedden nhw wedi cael y dewis o just llenwi gymaint o'r holiadur ac oedden nhw'n teimlo'n gyfforddus i lenwi, oherwydd o'n i'n meddwl bod hynny yn bwysig iawn, doedd dim gorfodaeth ar neb, ac hefyd oedden nhw wedi cael y cyfle jyst i beidio cymryd rhan os oedden nhw eisiau. So dyna ni. So mae ambell i cwestiwn lle mae niferoedd gwahanol wedi ateb y cwestiynau. So yn dilyn yr holiadur, oedd 11 o grwpiau ffocws wedi cynnal ac rhyw 10 o cyfweliadau unigol, felly mae llwythi o ddata. Roedd yr prosiect wedi cynnal mewn 3 ardal yng Nghymru, mewn 3 chweched dosbarth ac 3 coleg addysg bellach. Nawr, pan dwi'n dweud 3 chweched dosbarth, roedden nhw i gyd yn rhai lle oedd yr addysg trwy gyfrwng y Saesneg, ddim y chweched dosbarth cyfrwng Cymraeg. Pam dewis 3 ardal? Wel, os ni ond wedi dewis un ardal, byddai'r data dim ond yn berthnasol i'r un ardal na yng Nghymru, ac roedd eisiau cael rhyw fath o syniad o beth oedd yn digwydd dros Gymru. Felly roedd 3 ardal wedyn. Doedden nhw ddim yn ffinio ei gilydd, oedd un ardal yn y de, un yn y gogledd, un yn y canolbars. Ac roedd eisiau gweld hefyd, a fydde'r cymhelliant a'r profiadau rhywbeth yn debyg, neu yn wahanol yn yr ardaloedd gwahanol, ac hefyd a fyddai y dyheadau ar gyfer dilyniant ieithyddol hefyd yn dangos rhywbeth tebyg yn yr ardaloedd gwahanol, neu oedd yna'n amrywio o ardal i ardal. Nawr te, pam canolbwyntio ar yr oedran hwn? Nawr te, beth yw mwda ydy'r cwestiwn, sef cyfnod bywyd penodol. Un o cyfnodau mewn bywyd lle mae pobl yn dewis trywydd iddyn nhw eu hunain, wneud penderfyniadau. Felly, mwda yma, dyna'r unigol mwda sydd wedi lluosog, a dyma un o'r syniadau oedd wedi cael ei bwysleisio mewn gwirionedd gan Pwyjola a Puigdefal yn Catalwnia, oedd nhw wedi sylweddoli bod y cyfnodau hyn mewn bywyd yn arbennig o bwysig, yn enwedig pan dyn ni'n sôn am iaith lleiafrifol neu rhywbeth sydd yn llai i ddefnydd, ddim yn un o'r ieithoedd mawr y byd, fel Catalan, fel y Gymraeg. Felly, yng Nghymru, yn yr oedran 11-20 oed, mae'r cyfranogwyr wedi gorffen addysg gorfodol, lle maen nhw wedi bod yn dilyn gwersi Cymraeg. Maen nhw nawr mewn cyfnod lle dyn nhw ddim yn gorfod wneud hynny o gwbl. Maen nhw'n cael dewis dros nhw eu hunain beth yw eu pynciau nhw. Ac mae yna nifer o gyfnodau mewn bywyd sydd yn gallu rhoi trywydd iaith newydd i bobl. Rhai enghreifftiau, pan fydd rhywun yn mynd i'r brifysgol, oes yna rai bobl yn dilyn y seren i rywle tu allan i Gymru, neu dod i brifysgol lle maen nhw'n mynd i fyw mewn cymuned Gymraeg a defnyddio Gymraeg bob dydd. Yn ystod yr ymchwil yma, un o'r pethau oedd yn helpu bobl i ddefnyddio'r Gymraeg, oedd pan oedden nhw'n cael gwaith rhan amser, oedden nhw yn y chweched dosbarth neu yn y coleg, oedden nhw'n cael gwaith rhan amser, ac os oedd y cwsmeriaid yn siarad Gymraeg, oedd hynny yn rhoi hwb iddyn nhw i ddefnyddio Cymraeg nhw tu allan i fyd addysg. A wedyn, pethau fel priodi neu fynd i fyw gyda chymar, wel, mewn gwirionedd, os oes rhywun yn dechrau rhyw fath o berthynas, cwrdd â rhywun am y tro cyntaf, dyna lle mae'r iaith yn aml iawn yn cael ei sefydlogi. So mae nifer o bethau fel yna yn digwydd. Llawer o teuluoedd, os oes rhywun yn marw yn y teulu, dyw llawer o teuluoedd ddim yn teuluoedd un iaith. So os oes rhywun yn y teulu yn siarad Cymraeg a maen nhw'n marw, a bod y rhiant arall dwedwn ni ond yn siarad Saesneg, mae'r person oedd yn gallu siarad Cymraeg efo rhywun, dim ond yn gallu siarad Saesneg o fewn y teulu wedyn, a mae hynny yn cael effaith. Pethau fel genedigaeth plentyn a dewis ysgoliau plentyn, mae rhywun yn meddwl
a pa iaith maen nhw am i'r plentyn gael. Ydyn nhw eisiau iddyn nhw siarad Cymraeg, siarad Saesneg. Mae rhai ni'n benderfyniadau mawr ac yn bwysig. Nawr te, oedd rhaid targedu sampl, ac yn gynta, mae rhaid i ddweud o ran yr holl ganlyniadau sydd gen i, petai'r sampl wedi bod yn wahanol, petai chweched dosbarth neu colegau addysg bellach wahanol wedi bod yn y sampl, mae'n ddigon posib byddai'r canlyniadau yn wahanol. So bod y tair ardal yma yn cwmpasu Cymru mewn ffordd, maen nhw ond yn gallu dweud rhywbeth am y samplau eu hunain ac ond yn cyffredinoli ynglyn â beth dyn ni'n ei credu sy'n digwydd yng Nghymru. So, y sampl darged yn gyntaf chweched dosbarth cyfrwng Saesneg a myfyrwyr colegau addysg bellach. Felly doedd ysgolion Cymraeg ddim o fewn y sampl, bod llawer o ddisgyblion ysgolion Cymraeg yn dod o cartrefi di-Gymraeg hefyd, ac efo myfyrwyr colegau addysg bellach oedd y sampl yn gymysg o ieithoedd gwahanol yn y cartre. Nawr te, gofynnwyd beth yw dysgwr. Nawr te, dyna un o'r heriau. Sut oedd disgrifio dysgwr. A syniad gyntaf oedd dim problem, pawb sydd wedi wneud Cymraeg ail iaith tygau. Ond mae yna hwyr ddyfodiaid yn dod i'n ysgolion ni, a bydden nhw wedi cael eu cael allan o hyn, o'r prosiect yma, tas ni wedi dweud, rhywun sydd wedi gwneud yr arholiad. So wedyn, rhai sydd ddim yn siarad Cymraeg gartre. A dyna yn y bôn fel wnaethon ni ddisgrifio dysgwr ar y dechrau. Ond wrth gwrs, wrth fynd allan i hel y data, oedd ni'n gweld bod y sefyllfa ieithyddol yng Nghymru yn llawer mwy cymhleth na hynny. A wedyn, wrth gwrs, dyw chweched dosbarth ddim yn bodoli mewn rhai siroedd. Mae sefyllfa ar draws Cymru yn amrywio lawer iawn o ran addysg ôl 1 ar 15 oed. Mae amser sefydliadau addysg yn brin iawn, felly oedd yn wych cael cyfle i fynd mewn i rhai ohonyn nhw, oedden nhw'n fendigedig. A wedyn, wrth gwrs, oedd rhaid addasu y syniadau gwreiddiol am y prosiect ymchwil, yr holl edrych ar fath y canrannau siaradwyr Cymraeg yn ardaloedd gwahanol, i raddau yn ôl pa ysgolion, pa golegau oedd yn gallu cynnig lle i fi, fel rhywun o'r tu allan, oedd yn cymryd eu hamser nhw i fynd mewn a gwneud y prosiect fyna gyda nhw. So dyma di y rhan gyntaf holiadur nawr, lle oeddwn ni'n edrych ar hyder y myfyrwyr ynglyn â'r Gymraeg, sgiliau fel darllen ac ysgrifennu yn Gymraeg, siarad Cymraeg mewn sefyllfaoedd gwahanol, a defnyddio technoleg yn y Gymraeg. Ond nifer o bethau. Nawr te, un o'r cwestiynau fyna, nawr te, cwestiwn gyntaf, dyma di just un enghraifft o'r data meintiol. Nawr te, canran o'r sampl oedd yn datgan eu hunain, eu canfyddiad nhw eu hunain, o fod yn hyderus neu'n hyderus iawn i ddarllen Cymraeg. Nawr, gyda'r cwestiwn hwn, o'n i'n disgwyl gan fod pawb, neu bron pawb, wedi cael gwersi Cymraeg hyd at 1 ar 15 oed, y byddai rhan fwyaf yn teimlo rhywfaint o hyder i ddarllen Cymraeg. O'n i hefyd yn gallu gweld bod chweched dosbarth yn fwy academaidd yn gyffredinol na cholegau addysg bellach, felly efallai byddai y lefel hyder yn uwch yn y chweched dosbarth o ran darllen Cymraeg nac yn y colegau addysg bellach. Nawr te, yn ardal A ar y chwith coleg addysg bellach, dyna oedd y sefyllfa, oedd bron i hanner cyfranogwyr fyna yn teimlo'n hyderus neu'n hyderus iawn i ddarllen yn Gymraeg, oedd dros i hanner nhw yn y chweched dosbarth yn yr un ardal. Ardal B, yr un peth, oedd llai o lawer fel mae'n digwydd fyna,
yn y coleg addysg bellach yn teimlo'n hyderus neu'n hyderus iawn i ddarllen Cymraeg, bod nhw wedi cael gwersi hyd at 11 oed, ond mwy unwaith eto yn y chweched dosbarth. Ond yn ardal ec, oedd yn hollol groes i hynny. Oedd mwy canran uwch felly yn y coleg addysg bellach yn teimlo'n gyfforddus i ddarllen Cymraeg nac yn y chweched dosbarth. Felly peidiwch byth a disgwyl dim byd o'ch canlyniadau cyn i chi weld beth ydyn nhw. Nawr te, i ddarganfod y ganran gyffredinol dros Gymru, dwi wedi defnyddio yr fformiwla yma, ac o ran y coleg addysg bellach, o addasu hynny yw yn ôl y fformiwla fyna, dyw'r ganran ddim yn wych o ran pawb sy'n teimlo'n gyfforddus yn hyderus iawn i ddarllen Cymraeg, ond fel na mai, dydy pawb ddim yn teimlo'n gyfforddus i ddarllen mewn unrhyw iaith. Dyn ni gyd efo sgiliau gwahanol, ac fel na mai, chweched dosbarth dros hanner, a rhoi nhw at ei gilydd, dyn ni bron ar 100%. Nawr te, y cwbl ydy hyn, mae gymaint o ddata, dwi jyst wedi rhoi snapshot fan hyn o ddwy ran ychydig bach yn wahanol. Ar y ochr chwith i'r sgwariau yma ydy y 7 cwestiwn, faint mor hyderus mae'r cyfranogwyr yn teimlo efo'r 7 cwestiwn ar rhan gyntaf, holiadur. Lle bynnag dych chi'n gweld y gwyrdd tywyll neu gwyrdd golau, dyna le maen nhw'n teimlo yn hyderus. Iawn? Naill ai i ddarllen, ysgrifennu, siarad Cymraeg, defnyddio technoleg. Felly lle mae'n wyrdd, dyna lle mae'r hyder. Iawn? Ar yr ochr sy'n fwy glas, mae'r lliwiau yn dangos ieithoedd gwahanol. So y glas ydy rhai sy'n siarad Saesneg gytre, y gwyrdd Cymraeg neu Cymraeg a Saesneg. A beth sy'n eitha diddorol hefyd gyda'r holiadur yma, o'n i'n awyddus iawn i roi statws hollol gyfartal i'r ddwy iaith. Felly oedd yr ieithoedd gyferbyn ei gilydd a'r atebion yn y canol. A cwestiynau, os a fi jyst yn ôl at hwnna am funud, mae'r cwestiynau ar y ddwy ochr, a dim ond dewis emoji oedd angen wneud, oedd hynny yn y canol fyna. Iawn? Felly, ych chi'n gallu gweld o ran yr hyder na, wel, bod na rhywfaint o hyder, does dim cymaint ag byddwn ni yn dymuno o feddwl bod bron pawb wedi cael gwersi Cymraeg hyd at 11 oed. Nawr te, oedd na nifer o ieithoedd gwahanol, dyna pan bod na fwy na 2 liw fyna o ran yr ieithoedd. Lle ydych chi'n gweld y D, doedd pobl ddim wedi ateb yr union cwestiwn na. Nawr te, yr ail ran, dyma lle ydyn ni'n dechrau cael y data fwy ansoddol nawr te. So, oedd yna cwestiynau yn y bôn wedi rhannu ynglyn â bethau sydd wedi bod yn ddefnyddiol wrth ddysgu Cymraeg neu yn help i siarad Cymraeg. Chydig bach o cwestiynau wedyn, os oedd yna rhywbeth ddim wedi bod o help a sut i ddelio efo hynny. Ac wrth gwrs cyfle i'r myfyrwyr just sôn am unrhyw beth oedd nhw eisiau wedyn, unrhyw sylwadau eraill oedd gyda nhw. Unwaith eto, oedd yn fwriadol bod y ddwy iaith ochr yn ochr a bod nhw ddim llawer o le i ysgrifennu, oherwydd doedd ni ddim eisiau i hyn yn gynta i gymryd gormod o waith o'r dosbarth yn y coleg neu yn yr ysgol, ac yn ail, bod y ddim yn edrych fel lot o waith i bwy bynnag oedd yn llenwi'r holiadur. O'n i'n gobeithio bydden nhw'n mwynhau gwneud, a deud y gwir, oedd un ohonyn nhw wedi nodi ar y ddiwedd bod nhw wedi mwynhau. Ond o'n i eisiau gweld beth oedd eu syniadau nhw fan hyn nawr. Os dwi'n neidio chydig bach at y rhannau eraill nawr te, y cyfweliadau, y grwpiau ffocws,
Beth dwi wedi rhoi fan hyn ydy jyst ychydig o'r lluoedd o atebion ynglyn â'r Gymraeg oedd yn hyfryd i gael gwybod. Oedd yn bwysig bod y cyfranogwyr yn teimlo'n ddigon cyfforddus i ddweud beth o'n nhw wir eisiau dweud. O'n i ddim eisiau rhoi unrhyw agwedd benodol drosodd, dim ond i'w hybu nhw i ddweud beth o'n nhw eisiau dweud. So, rhai o'r pethau oedd yn dod allan, oedd pethau fel nobody there speaks Welsh, neu mae'n anodd. Nawr, fan hyn, mae rhai o'r dyfyniadau yn Gymraeg, a mi ddylwn ni ddweud, o fynd mewn i ysgolion a cholegau, do'n i ddim yn teimlo bod hawl gen i ddweud, mi gai ddwsin o'r dosbarth yma a hanner dwsin o fyna gan bod nhw i gyd wedi dysgu Cymraeg. O'n i jyst wedi derbyn beth bynnag oedd nhw wedi rhoi i fi. Ac ym mhob sefydliad, bod y rhai chweched dosbarth i gyd yn dysgu trwy Saesneg, doedd yna ddim un ohonyn nhw lle doedd yna neb yn y sefydliad na oedd wedi bod mewn addysg Gymraeg cyn 15 oed. So beth oedd gen i oedd llawer iawn oedd wedi bod trwy addysg cyfrwng Saesneg, oedd nhw mewn lle cyfrwng Saesneg, ond oedd rhai ohonyn nhw ym mhob achos wedi bod mewn addysg Gymraeg cyn cyrraedd ar ôl 15 oed. So falle bod hynny yn faes i rywun arall nawr i benderfynu wneud gwaith ar y rhesymau pam bod rhai pobl yn dewis newid o addysg Gymraeg i addysg Saesneg. Ond doedd yn prosiect i ddim yn edrych ar hwnna, a dwi'n i ddim chwaith yn edrych ar y ffordd oedd y Gymraeg yn cael ei ddysgu. Beth o'n i eisiau gwybod oedd o rannu profiadau a chymelliant nhw i siarad Cymraeg neu i beidio siarad Cymraeg, beth fydde'r help wedyn, wrth gwrs, yn y dyfodol ar gyfer dilyniant ieithyddol. So, un o'r pethau oedd braidd yn drist gan y rhai oedd yn siarad Cymraeg yn ogystal â Saesneg oedd y syniad bod y Gymraeg yn anodd. Sdim un iaith yn anodd os ydych chi'n cael cyfleoedd i'w siarad hi, dwi'n teimlo, ond dyfydu syniadau nhw bod y Gymraeg yn gallu bod yn anodd. Seriously, it's quite tough. Okay? A wedyn, mae bach o bod yn anodd, ond we get by. Iawn? Ond ar ochr gadarnhaol, a mi roedd yna ddigon o bethau cadarnhaol hefyd, oedd yn hyfryd. Nawr te, ymdeimlad yn un peth. Well, I went to a Welsh school, pethau fel, I am Welsh, a dwi'n meddwl bod ni ddim yn gallu tan ystyried y dywediadau hyn, yr ymdeimlad o Gymreigdod ymhlith pobl sydd ddim yn gallu siarad Cymraeg, sydd ddim wedi cael y cyfle i siarad Cymraeg. Nawr te, technoleg. Un o'r pethau oedd yn dod lan, un app oedd y rhan fwyaf yn gwybod amdano oedd Duolingo. Iawn, Duolingo fel rhywbeth oedd wedi bod o help, Duolingo fel rhywbeth oedd yn mynd i fod o help yn y dyfodol. Rhywbeth arall, iaith ddi-ofyn. Iaith ddi-ofyn. Beth yw'r iaith ddi-ofyn? Os ewch chi mewn i ryw archfarchnad i siopa a ydych chi'n penderfynu mynd trwy'r til eich hun a roi'ch bethau trwodd, beth yw'r iaith ydych chi'n gweld ar y sgrin heb orfod i newid? Saesneg. Iawn, ydych chi'n gweld gwasgu botwm i newid i'r Gymraeg i roi'ch bethau trwodd. Beth oedd iaith ddi-ofyn i'r cyfranogwyr? You don't really know who you're talking to and whether they're gonna be Welsh or not, so you'd instantly talk English. Nawr te, roedd rhai Cymru Cymraeg, hynny yw Cymru Cymraeg o'r cryd hefyd yn yr arbrawf mewn ffordd oherwydd bod nhw'n rhan o'r dosbarthiadau. Ac yn ddiffail, os oedd ni wedi digwydd wrth i'r cyfweliad fynd ymlaen neu'r grŵp ffocws, sut ydych chi'n penderfynu pa iaith ydych chi'n mynd i siarad pan ydych chi'n cwrdd ar rywun am y tro cyntaf? Yn ddiffail, pethau fel, wel, Saesneg, nes bod ni'n gwybod ydyn nhw'n siarad Cymraeg. Iawn?
A beth oedd yn dod allan hefyd sydd ddim fan hyn oherwydd oedd gymaint o syniadau gyda nhw, oedd tysa eu hathrawon nhw, eu tiwtoriaid nhw, pobl mewn siopiau swyddfeydd, jyst yn gallu gwisgo naill ai laniad neu yw fasodyn bach i ddangos bod nhw'n siarad Cymraeg. Wedyn, byddai'r cyw gyda nhw wedyn bod nhw'n cael siarad Cymraeg yn nhw. So, oedd hynny yn un o syniadau yn dod allan yn sicr bod angen rhyw nod bod pobl yn gwybod bod nhw'n gallu siarad Cymraeg ar rhywun tu fewn i'r ysgol neu'r coleg a'r tu allan hefyd. So, dyna ni, rhywbeth fel, it's easier for me to communicate with them if they speak Welsh first. So, os oes rhywun arall yn siarad Cymraeg gyda, mae'n gymaint yn haws. Nawr te. Yn ôl nawr te, mewn ffordd at ail ran yr holiadur hefyd, cwestiwn 1 ar 10 oedd beth arall allai fod o gymorth i ti nawr i estyn dy ddefnydd o'r Gymraeg yn dy fywyd bob dydd? Wel, oedd yna gymaint o syniadau gwahanol, o'n i'n falch o weld, ond wedi rhannu nhw'n rhai adrannau gwahanol. Pethau, technoleg a phethau fel more Welsh help apps, fideos, podcasts, radio. O'n i'n hoffi hynny, more Duolingo, hynny yn hyfryd. More things to be in Welsh, play Welsh games, reading books, watch more Welsh shows, cael llyfrau Cymraeg yn yr ystafell chweched dosbarth i ddarllen. So, pethau fyna, clybiau Cymraeg, oedden nhw'n weddus i gael y rheini. Ond y rai pethau oedden nhw wedi cyfeirio atyn nhw oedd yn fwy perthnasol i'w haddysg nhw mewn ffordd. Pethau fel learning more common words instead of words that will rarely be used. Pethau fel make it more interesting, being encouraged. Ac un ohonyn nhw trian, changing the language, I find it difficult to use and understand it. Ond unwaith eto'r gair difficult yn dod trwy'r fan hyn, mae rhywun yn gofyn pam difficult. Wedyn, awyddus i weld mwy o Gymraeg unwaith eto outside of school, ond y peth oedd yn dod trwy'r tro ar ôl tro ar ôl tro, oedd bod angen pobl i siarad Cymraeg gyda nhw. Iawn, so, amser, ie? Yeah? Iawn, okay. A wedyn, Cymraeg i bawb, iawn, Llywodraeth Cymru, rydyn ni'n creu Cymru, lle mae pawb yn rhydd i ddysgu a siarad Cymraeg. Wir, oherwydd mae yna gyfleoedd, pwy sy'n gwybod amdanyn nhw, pam dyn ni ddim yn rhoi gwybod i bobl bod nhw'n bod. Okay, diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr i chi, diolch i'r Coleg Cymraeg ac i Prifysgol Aberystwyth hefyd am gefnogi y prosiect, ac diolch i chi am wrando. Unrhyw cwestiynau? Diolch o galon. Cwestiynau? Diolch o becso, dyn ni ddim yn mynd i cael ei dwlu mas siarp am 6, felly unrhyw cwestiynau? Ga i ofyn cwestiwn wedyn? Croeso. Mae'n gallu digwydd bod ffonau symudol yn cael ei banio i bobl o dan 15, a chymod yn fuan iawn. Felly, sut ydych chi'n meddwl mae hyn yn mynd i ddylanwadu? Mae Duolingo. Dwi erioed wedi wneud sori. Ydy ar gael ar cyfrifiadau hefyd? Neu sut bydde hyn falle'n effeithio ar addysgu neu byw drwy cyfrwng y Gymraeg i bobl ifanc yn ei arddegau? Mae hynny yn cwestiwn da iawn, ond wrth gwrs, yn y rwydran dwi wedi bod yn ymhel â nhw fan hyn yn y prosiect ymchwil, maen nhw dros 15 oed. Felly, iddyn nhw nawr, dwi ddim yn mynd i effeithio, ond wrth gwrs i'r cenedlaethau sydd i ddod, mae jyst yn dibynnu beth fydd yn digwydd. Dyn ni ddim yn gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd yn y dyfodol, ond yn sicr, yr apiau eraill oedden nhw'n sôn amdanyn nhw bydden nhw eisiau cael gweld mwy o Gymraeg ar hynny. Oedd TikTok, Snapchat,
mae'n amlwg, ac oedd un ohonyn nhw wedi dweud yn hollol y blaen wedi dweud, wel, peth gyntaf ti'n neud yn y bore ydy sgrolio lawr y ffôn, a wedyn peth gyntaf ti'n neud yn y nos ydy sgrolio'r ffôn eto, a wedyn mae hynny yn amlwg wedi bod yn rhan pwysig iawn o fywydau y cyfranogwyr. Dwi ddim yn gallu rhagweld y dyfodol, ond mae'n mynd i fod yn ddiddorol. Mhm. Unrhyw cwestiynau eraill? Oce. Ni'n gwybod gwrando'r Manon, felly pawb i pacio lan. Ie. Diolch o galon. Croeso. So, yr unig cwestiwn ydy hyn am syswper, ie? Ar y pwynt hwnnw, rydyn cwrdd yn y llawdi am 7 o gloch heno. Pawb yn gwybod ble mae'r llawdi? Yn siŵr bod chi. Iawn, wel, diolch yn iawn i Marian am gydeiro'r sesiwn ola. Diolch yn iawn i un siaradwyr ni gyd, felly Jonathan, Emma ac Ann am gyflwyno'r papurau i gyd. A fi'n siŵr byddwch chi gyd yn cytuno bod ni wedi agor y gynhadledd gyda 3 phapur rhagorol, felly diolch yn iawn iddyn nhw. Diolch i chi wrth gwrs, diolch i'r Llyfrgell am yn llytia ni ac am ar fi'n yn twlu ni mas. Ond byddwn ni'n ôl fori, felly ni'n edrych mlaen at hynny. Felly cofiwch bod ni'n ail ymuno bore fori am 8:30. Mi fydd yna goffi i ddechrau chi bant. A wedyn byddwn ni'n dechrau gyda'r papurau cynta'n brydlon am 10 o gloch. Felly, welwn ni chi fori. Diolch yn fawr iawn. Yeah,